Donny Llywyn, a siwma'r rhaid nes ydy'n domlaen ar mince pies. Mince pies gorau ochr i ni gyfyrddin. Ond bod nhw'n dwy'n ffresh am oes, dyna fe, yna beth sy'n bwysig. A beth i fawr gyfyrddin, ochr mae'r byd. O, sa'n gwybod beth i ni, dwel. Ie, oedd menyw fach o Fornio yn neud mince pies o tali ho. A menyw fach o Fosafin yn neud mince pies allan o'i... Ie, ie, very good, very good. Ond pam ti di ffono fi ar noswyl Nadolig? Wedaeth o dibeth yw e, mae rhywbeth yn digwydd yn methle am un o, a mae wedi rewi'n gorn. A fe lot o bobl yn sefili lan lawr ewl. A boes, wisio chi mi mas i Gryto. Gryto? Ond mae propsiaf bering bertha bron benni. Alla hwn fod i siwrne olau. Pa i ti becro am y ti bertha, di hwnna mewn broblem. Cer i'n ôl mince Peter Ben, rhaid Gryto'r hewl i Fethlehem. A rhaid. Les, os gwaith dyn ni, mae'r fenyw tywi yn gweud bod rhewlydd mynd i rewi. Ie, bydd rhaid i bertha fe'n mas. Ond mae propsiaft bering bertha bron benni. Ie, ti'n iawn, Pete, ti'n iawn. Ond beth o storo ni lawr? Wel, i gfellai gawn ni gryta'r newi wedyn. Les? Ti'n iawn. Wrth gwrs yw hel blazer gawn ni wedyn, gyda 9 cubic metres hopper body. Rigid chassis. Flat body sy'n lle cymryd 24 tons GVW. A rubber coated rear drive roller. Drech, Pete. Dwi'n mynd. Get ready for kick-off. Ben, ti dod? Da, ffordd dwi'n stewe. Hei, sori bod ni'n gweithio yn oswyl yn Nadolig, ond fel am y pethau'n gweithio. Ready for action! Hei, check ar fuel line. Hei, Les! O'r? I glin. Wel, co ti, Les, a llwedi byrtha. Ylwch yn y falis, hei, a watchwch mas am Siôn Cornau Geirw. Rhythna, ond pa'i becso? A Rudolf y fi'n deall yn gilydd iawn. Ei, ydy'r gryta'r ymarod? Oddi glei, ond mae bertha ti mei bach yn top heavy, ti mo? O rwy, dwi'n gwybod. Ond ar ffordd dwi'n licio. Ready, bertha? Diolan! Ready, ready, ddim bach i. Ready, come on, bertha. Diolan! Wey! Hwre, hwre! Fant a ni, Fethlem! Dre, ha! Bethlehem, my pawb yn teithio ti a Bethlehem. Bethlehem, my pawb yn teithio ti a Bethlehem. Fe te, fe ni'n mynd i gannu dy bwys? We wish you! We wish you a merry Christmas. We wish you a merry Christmas. Test bach i'r gryta te, Pete. Right, Roger Boss. Gryta'r... On! We wish you a merry Christmas. O, ti'ch chi'n carol sy'n gwrs yna? Happy New Year! Ar ôl ar A fi'n ôl edrych. Rhaid ati nawr. Be' chi'n meddwl o da fi? Dwylo mawr! Ta-ra-ra! Be' chi'n meddwl, boys? Jenny fach, if I was only 10 years older. Oh! Be' gollus i, boys? Ie, na beth mae'n rhai gweidl. Hei, Peter Chan, siw sgen fach? A fach nad o'n ma gwaith yn ei wneud? O, pa'i gweud bod ti'n dofyn i ni bigo fi lan? Oce, na i ddim gweud e, ond ma gwaith yn ei wneud. O,
boys, ych chi'n gofod gweithio hyn o ar noswyl nadolig. Grandwch, dewch nôl am un bach ar ôl chi fyny, reit? Siwr o'n ed. Nadolig llawen, maes? Yes, so, pam wy'n gweud e? Nadolig llawen, ti Les. Beth am Christmas drink fach? Christmas drink? Wel, fi'n drifo lemonade, please. Reit, le chi moyn e, boys? O, Jenny Mach, so ti'n gwybod! O, ni ddwsyn o botelli, cymfarnos fel ni do'n i ben. O, ni ddwsyn o botelli, cymfarnos fel ni do'n i ben. Ei, le chi fy'n hwnde, boys? Asi, na gymeriad yw hwn. Siwy ti de, Carwyn? Dwi'n Fôlachan. Nadolig llawen i ti. Nadolig llawen ti fyd. Diolch mor i ti, Carwyn, ond na i wneud y diesel. Ei, Carwyn a gan, Nadolig llawen. So pam wy'n gweud e? Rhywbeth i ti, Les, Nadolig llawen. An all on the breast. O, eitha da, chan, eitha da. Chi'n gryto? Beth sy'n man unod e? Granda, Carwyn, heb ddim clem. Ni'n gryto'r hewl i Bethlehem. Bant a mins a Pete a Les yn gryto'r hewl heb ddim mes. Tano fel an i'r ffon. Pedwar seren neu di blwm. 48 pint a hanner can cynog, efe? Mae hi, mae'r ati. Bocau lawr nawr, chan. Mae yn y llifur. Marfles. Ei, sy'n mynd cwpl o extra stars, di oes e? Mae'r rhaeg sy'n hirdreir. Is i chi blewi? Is i chi blewi? O, gwrdd o'ch an. Ei, ei, diolch ti, Carwyn. Iawn, chan. Nadolig llawen. Ei, gadi nawr, Les, chan. Mae'r ymrawdwr eisiau talu. Sultan Sumai. Four star. £48.50. Oh, £50. Keep a change. Stamps. Dew, chi'n arabs? Wel, mae Carwyn wedi llanwy a mae Boron yn barod i fynd. Odi, odi, ond siw mae prop shaft bearing i. Mae siw'n fod biti benni. Wel, dwi wedi griso'r nipples and there's a few more miles left yn yr yet. Wel, ble mae'r gritter newid e, boys? Ie, yeah, ni siw'n o gael i glei. Ie, yeah, bryd. Ie, yeah, sa'n mod ond rhan i fynd. Nadolig llawen, sa pam wy'n gweud e? Nadolig llawen!